Fio pe ia Iesu de sakalamete pa ia, ilona fio pang pa ia o le tape na kulu. Ma fio le atua le menei, e o te whātārofa whaafiloa i le nuu o le atua. Whātārofa whaafiloa i le fio mai alo fio ngal te akonu. Mai se te mai te sa, te inane lava loa le Kolisi Telosia. Whātārofa ia Samoa, tātou lia le nei a sa, tātou poto fo i whaafitai, ma te talo i le atua. Tātou ai oi a te ia, fua i mai le lote tele, fua i mai le poto, fua i mai le anganga pa ia, ina ia avea i tātou, o ni so wha maoni o Keriso. Le sua fole te maa ma le alo ma le anganga pa ia. Ia fatasi le alima o tau. Tātou saune me moli le nei tau langa pa ia. I le loto maua lalo, tātou te whātou ese i le atua, o na wa tātou angasana. O te tau tau i le atua, le ona le malauma, o tau soe, o mwang sanava i o mawhawhaunga, mai a upo i a mionga na uwhaia, o matafa i oi na ule whaia, o msala, o msala, o mwang sala, mele o te le atua i a pia, e tau kupea, elu mene au pe ioma, ma o tau soe, ia o tō tātsi au i le alii, lo tātou atua. Ia lofa mai a te tātou le atua le ona le malauma, whamangalo i tātou mai a tātou wangasala, taitai atu tātou i le ola e whawawau. Amen. Oh
talo. Le atua lo mātou tama, we tongi o lai mātou, mo e whai ai mātou o whanau ia keriso, ia e sila mai ai mātou, whai mai ai mātou le saura tonga moni, o ia mātou o atua le tofinga we whola ina mai. O la mātou lenga le neia nātiro mātou ali o Yesu Keriso lo walo, ua soi fuai pule whatasi maoe, ma lea nganga pa ia o le atua e tō tasi, mo le whāwawau lava. O le folanga mai le tusi o le poto. O lona mata upu e iwa, fola felafla fuai le fuai upu sifulu ma le tolu, fa wau i le sifulu ma le walu. O le matua, o ai se tangata na te mawhaia, o na fua le atamai o le atua. Awa, o ai se tangata na te mawhaia, o na fua le atamai o le atua. Po ai foi na te mawhaia o na iloa, mea e finangalo i ai le atua. A wā o le tino palangia, e mawhati ai le anganga ma le loto, ua mawhau i mea e tele, e tau mia lava ia e lona fale faale lalolangi. Po aina te iloa lo finangalo, pe a ele fuai mai le poto. Pe a ele a wina i folou anganga paia mai le langi.
o le upu a le ali. Le ali e, ua whai o e ma mea mātou tena na whai, I le atu pulanga ma le atu pulanga. Le ali e, ua whai o e ma mea mātou tena na whai, I le atu Le mata
luenga o mātou lima. O luenga lava o mātou lima. Ia e whaatu mauina. O le fola folanga, mai le tusi a Paulo i a Filemoni. Lona mata upu muamua, fola foa i mai le fuai upu e iwa i le sefulu, si i le fuai upu e sefulu ma le lua, faa wau i le sefulu ma le fitu. O le matua, ina e talia mai o ia, o lo ulava tino ia. Ai ote ai o iatu o na o le alofa. O a unei lava o Paulo le toia ina. O le uanoa noa tia nei foi o na o Yesu Keriso. O te whaafo i atu i a te ia, i nā e talia mai o ia, o lo lava tino ia. A o te le whaia se me e tasi pe a le tō mai sau pule. Ina ne i pei o se mea ua whaataua na wina lo wanga le lei mai. A ia whaia ma le lotu. E le toi whaapei o se polonga. A e sili i le polonga. O le usopele ia i a tea ulava. E le sili ea o na whaapea i a te oe i la le tino a toa ma la le ali. O le upu a le ali. Fatasi ma oto. Kol flanga fiong pa iar tātori, mai le vangalia pa ia luka.
Tala lein tu sia luka na tau pa sumar fa. Na forfora mai le feu pa lua sulima. Pa wau le tolu sumar tolu. O le matua. E fa pe foi so o tau. A lela foi ana mea uma. E le fai o ia mo so. Wo fatas mai le moto tangata to tele ona fariu le o ia po fetala yatu ya te lato a fai saustas ai le ino lon tama lon tina male ava male fanau mauso mo tu fa fine e o lava ilona ola le fai o ia mo so o sele avelon sa tauro ma wale muli mai a tau. Lem fai o ia mo so. Wai fai so o tau o fia fai si olo. E lem wa inofo ilalo e fai tau tupe tongi ai. Po ua lava ana mea e faa umai. Ina ne tau e mu mai a te ia o tangata uma e mai moa. Ina o atu ure faa vai. E lem fai ono faa umai. E faa pia mai. O le tangata le nei, na amata ona fai, ai le ma fai ona fa Po ai le tupu o le aalu e tau mo le tasi tupu. E le mua inofo i lalo e fili. Pem fai a te ia ma ona tangata e se furu afi. Ona tau mo le wasau ma le tolu se furu afi. E tau ma ia. Pea fai le ai, e tu watu ia le sāwali, manu o mamau ia, sa ili ni ala e ola ai le tau. Whapea fwoi so o tau, e le la fwoi ana mea uma, e le ma fai ona fai o ia mo uso. O le tala le li Hei ai se tasi o tau ai le isau nei Moamoa na ino i lona tama ma lona tina. Ai se au hao po se wharetua ai le isau nei Moamoa na ino i lona tama ma lona tina. Le se sia ai le te taula o tau maso o leli. Ai se si ai re isau nei Moamoa na ino i lana ava po lana tane. Lei foi ses ai le te tau o tau ma so o Yesu. Ai se si o tau ai re isau nei Moamoa na ino i lona uso po lona tua fafine po lona tua ngate. Ale ai fusis, e le te taula o tau ma so o leali. Ka kaunko koe fo i ko wai, mai lea o ngā o ko ma so o leali. Wao le evangelia ngā le fai mai nge. O se tasi sau ia te au ai le ino i lona te ma lona tina, ma le ava, ma le tane, ma le uso, ma le tua fine. E le te tau, pe le fitau ma uso. O se o langa whaingata, pe a tātou mawhauwhau ia o ngā leali. Ai white na i fo i mai tātou, pe a tātou mawhauwhau se tasi o ngā leali, pe mai i e lofa atu. Ia e alofa i lo fiti. Ai a whai tātou te nau, ina ia fia a vei tātou ma so o le li, leo whai mai
le mana onga lona lua o le folofolaga o le evangelia ia amo lou sa tau ma muli mai. E lē na o se sa tau lo e amo ma nofonofo. Aua feta lai le alii ia amo le sa tau ma muli mai. Lono wingo le amo ngā sa tau lo tātou po le koluse o se mea e whaauau, o se mea e le ngata, o se mea e le muta. Au leo langa o le tangata e te tau na whaatino ai. Au lea foi mo tuina mai pe a whai e iai se tasi e fia avea ma so o le ali. O le vesini. O le ale mea tau o le so o le ali. O le ale mea tau o le so o le ali. Whape whiono tātou I loa se tasi ua avea ma so o le ali. Ai whape whia fōi ono tātou I loa le whina ngalo o le ua tātou muri iai. Pao nisi olu I tau o lo tātou o langa pe a whai tātou te mana nao e avea ma so o le ali. A o ai fōi. E te tau o nā vea ma so o le ali. E whai ngō whio no tātou taranoa I le upu so. Ai whai ngā tāo no tātou tau whai po ai tonua e ala ngā te tau iai le so. Ma o le so lawa ia. Me mai o le muri I le ali. O le whata I tai I le ali. O le ola I le ali. O le tau ngapa I le ali. O le whaamua le ali. O lona sa taulo o le ali. Ma o le winga foi na le tātou te whanongo ai le evangelia. A whai te fia muri mai a te au. A e le mua na ino. I lau ta ma lau tina. Ma lau ai. Lona winga. E le te tau oe. Ma so. Ai leo winga le nā le whai mai e lo tātou wari o Iesu Keriso. A tātou whātulanga ina, vaenga I o tōla ulau e le evangelia. E whai on tātou whāpēsi whāupunga whāpapalangi, mō ti mānsia o le fia avea ai o I tātou ma so o le ali. These are demands of being a disciple of the Lord. Moamoa, to hate your parents. But that is not the meaning. To prioritize what comes first in life. O le winga le nao le whaapunga ale ali. What comes first in your being a disciple of Christ is to prioritize the Lord. Secondly, is your family. Lono winga I whaamua le atua I so se mea. Pea fia avea oi ma so. Lona lua demands o le avea I tātou ma so o le alii. O le amo le koruse ma muli mai. Po whea ngā iai le alii. E te tau no tātou muli iai. A whai e ma whai o nā whio mai Iesu e sa vali I o tātou lau whanua. E ma whai o nā tātou whaatino ina. Le amo leo le koruse, pe sa vali Iesu nunga I o, pe sa vali nunga, pe alu le maunga, pe alu I le whanua tanu. Tātou te muli ai, po whea e muli, e alu iai le ari e muli ai tātou. Ai ai ia, le mea e le ma whai o nā tātou wanga iai. Le tala no mai Iesu, I lungo o le ala, ia I lātou na muli a te ia. Au le ala le whai mai e a ngā I le maunga e maliu ai. E alu e tali o na puapua ngā, ma le saua ina o ia. Le ala o fisiringia e le ali, se fia muli mai a te au, amo lo sa taulo o puapua ngā, a iei se mawhai o na whakuru se ina, pe whakua ina, le whakuru se ina o le ali.
Mautinoa le ai. Mautinoa lava le ai. Mai le mawhai ai tātou o na muli i le ali. Pea whai o le koluse le tau nuu i ai le aveo i tātou masoo le ali. O le whātau tau i dungo le nā au. O le whākoluse ina. E reise se fia whākoluse ina. O lona whainga tāle nā. Pea tātou mawhau i ai. O le lona tolu, o mea tātou te mawhau i ai. Pea fia avei tātou masoo le ali. Ia tātou mai tau ina. Ua lava tā pena i tātou. Pena whaima i ai le vangia. A iai se tase fia whau se olo. E te tau wā, o na whaimo mua se fuafuang. There must be a plan to calculate o a lava resources e whai ai. Ai leo le winga fwoi nā le reo mai le vangilia o mea whare tino. Ai tutu watu ai le loto, le nau o le ali e wha manatu i tātou. If you want to become my disciples, you have to calculate whether you have resources to follow me. Po wa lava matatau. Mea te tau mai, ina ia tau nu ai le tini le nei whai ngā malang. Wa whātu sa ina ia e se whale le mawhai o na wha awau. Pe wana o whai o se wha vai o ngā tū wai lea. Ai whātu sa te tangata e muli le ali. E nofo ma mawhau whau, pe ua mawhaia le o langa whāso. E muli e tau i le koruse. E muli e tau le tau nuunga. Ai le wha pia nao le amatanga. O le whai maila ia. Wa lava le nā. O le tolu. Pia whai e fia avei tātou maso o le alii. E te tau o na maua i tātou. I le loto maua lano. Tupi humble. The virtue of humility. Lea fo i lai whātata mai ai. A whapea e te fuafua pe wa e tā pena e te fia tau malesi tangata a e si la fia e te re atu ana vai ngā au. E mawhai ona whātu i lalo ina oe. E mai ia e maua le loto mau lalo e aluai e tarosanga e ape a tā whaalele. E ape a tausi le file mu. Nei lo le mawhai ona whaau au le nā fwoi whātidonga ia e whaamata whaingo fie mo i tātou ai whaatu i lalo ai tātou, i le mawhai, o na mau e tātou, i a le anganga leo le loto mau lalo mwhai atu, sa wia tā whaale lei. Whape whiono tātou i loa mene. Le tala mai le tusi o le poto, pe mai o ai e ai mawhai o na whai tau, pe fua le ata mai o le atu. Ale ngana ai na ua i loa atu. E te ngata i utai, le polonga uo mai a o lato iai te tonu ai kupito. Ua tau ave sea lo lato tatonunga, whaatapua inga wha i utai na i lo le muli tai. Ia o onga wha eleni. Lewa wha marasi awa iai lato, ina ia lato tutu mau e uia, ina vai ma faufaunga, e uia ina vai le tino, e uia ina pupu langona o tangata, a e te tau wā o na tatalo pia i le atua, ina ia fōa i mai le poto i loa ai le finangalo o le atua. Le poto i loa ai le mafaufau o le atua, le poto i loa ai mea wa whaia le atua, mea wa tilo i tangata i asa uma. O le ngangana le nā, le au mai e le fulanga mua. Ai fiso taia ma le fulanga o le evangelia. Whape whiono tātou i loa, ma ua alanga te tau, ma ua saunia i tātou e a vea ma so o le ali. Tātou te mana o mia, le poto, ma le whaat tau, me ka o le wisdom and prudence. Tātou te ilo ai whai le fuafua le lei, whai unga le lei. Ma ia maua e tātou le anganga o le loto mau lalo, e whape ai o au o le tangata whātau wa. Le nua o le atua. A whaina e whia vea o tō maso o le alii, pe tō te mawhai ea o na tausi mea nei.
If you want to become a disciple of the Lord, can you live these demands of being a disciple? O le whaamuamua o le atua I so se mea. Whaamuamua le atua I mea uma. Whaamuamua le atua I o tātou o langa. Whaamuamua le atua I o tātou mawhauwhau. Whaamuamua le atua I o tātou loto. A tātou vai sa mo le nei vaitau. Leo whatua o morwhai ngā pānota. Tele I o le whaamaunu. Tele le tau whaleanga. Ai se ai mafuai. Ona ele o iai le poto o le atua, o le poto e te tau na maua e tangata uma, a whai wa wha vai sa moa I le atua, e te tau o na avea sa moa, ma so o le ali. A ele ma whai o na avea tangata anu o sa moa, uma e amata mai a iona taitai. Pea whai ele o iai le poto o le atua, e iloa ai, o na wha maua lalo, e iloa ai, o na whaamuamua le atua I so se mea, e ilo ai o na amo le koluse, e ilo ai o na maua ia te ia, le mawhauwhau le lei, e mawhauwhau ai. Mau, le nei a moto tātou te alanga ia sa uma whaavai le atua sa mo. A whai e moni, le ngana sa moa e whaavai le atua, ua te tau o na avea tangata uma o sa moa, ma so o le ari. Wa whaavai le atua lona winga, ua iai le poto le atua, ua iai le loto mawalalo le atua, ua iai le amo koluse le atua, ua iai le anganga e whaamumu ai le atua. Tō tele ia, le aima se mea. Whape whiana no tātou vai mai, ua whaavai tātou I le atua. Whape whiana no tātou vai mai, o so o I tātou o keriso. Whape no tātou vai mai, o le atunu kerisiano tātou. Ai leo mawhai, o na ola ai. O le lui tau le nei, ke nu ue o le atua, ma sa moa. E lui tau wina pe I tātou ia so uma, pea whai e whao so ina I tātou o le ti a polo, ina ia awane Italia, lo tātou to I lalo I se mea. E whao so ina I tātou o le ti a polo, pea le mawhai ona ia I tātou le manatu o le atua, ma le whidangalo o le atua, ma le naunau mai o le atua, o I tātou o whanau o le atua, pea whai e le whamuamua ina, ia I tātou le atua. O le lui tau tele le nā, nea fo I lau tātou walo I whaamasinong. Ai se ai mafu ai, o ro tātou nau e o le whaamasinong. Pai mai e saili ai le ami o tonu, a le visiri la mo I tātou, wai se tase o tātou e ami o tonu. Le isesi, tāko ke fiu e sue se tase e ami o tonu. Wa na o Yesu e ami o tonu. O lauta, o le whamasino, ma kua I reia ma se ami o kongo iai. Tātou te oe whaaforinga e mai ai le tali, o tātou manatu malangona, ai le iai se sa o sauai. Tu salama pe se sere whaiunga fe mai, o le ami o tonu leo whaari mai. Ai leo le fina ngalo na nao le atua. Pe iai ese tase fai mai tātou o ia ke riso e su e ai le ami o tonu. Pe ai masesi. Sa tatau iai tātou, pe a whai wa ave I tātou ma atunu ke risiano, wa papa tisoina ia Yesu, so se taimi a tātou o ia Yesu e sa iri ai le ami o tonu. A tātou toi mana tunatu, ia I le whetalainga le ai na whaia I nātou nā wātua se tasi o fofine. Na whetala ia Yesu, o tau umane, a whaia I eise tangata I le eise angasana, tongi se maa. O lali mentu. Lei masesi.
Afa pe vo la tatou te o ia Yesu se esi sira mai po fea le mi tonu le mele. Fai mai Yesu afa pe o oil tangata mi tonu tong sa ma. Wai se o sa mo e me fai o tong se ma. Fai mai e mi tonu. Mo tino ana le pepe le fa na mai. Aleluia tau le na mo tatou le nu o le tua ma sa mo. A fai e fia ave i tatou ma so o le ali i ave ma so o fa maon. So e ola i le atua, so e savali vi tuti o le atua, so e ola i au onga le atua, ma tausi ai. Aone o tātou ai masei. Aone o tō tātou manatu no tātou tu ilano. Ai a maua e tātou le anganga le whai mai le ali, alu e whale lei. Alu e whale lei. Ale yo ma tupu le mea lea alu e whale lei. Fia nisi o i tātou o lo tupu ai le mea lea. E ma whai ona whai mai so walu o te whale lei lo uso. So walu te whale lei lo tua fine. So walu te whale lei lesi awa. So walu te whale lei lesi whaltua. Whainga tāia e tātou no ola le mea lea. But that comes humility. Ale mau e tātou le nganga le nā. Ia e whaifu o tātou whaiva. Lere nua le atua o le tatalo a le apostolo Paulo. Ia Filemoni. Na ia whaimai ai Filemoni. O te iloa le lei oe. O le tangata loto malos. O lau au auna, o lau polonga o ene some, o one sembo, le ana sola ese ona le polonga, o te ai o yatu oe, ia e talia ia. O te talitonu le tangata le lei. Awane to e taua ia o se polonga, a e tau ia, o le uso ia i tātou. Lea nganga lea e mana o mia i tātou. Tātou te le mana nao, po ai e polonga ia i tātou, a tātou te mana nao, ia a vei tātou o se uso ia Keriso. Le ia tātou te tano ai, ia maua i tātou, le poto le atua. Foa i mai le atua ia i tātou, lona nganga pa ia, e fisosoani ia i tātou, ira ia tātou ilo ai o na whamua mua le atua i so se mea. I rei ma whaino tātou i loa i ona tau awe a tātou koruse ma muri pea i le ali. Pe tinga aina, pe mawhatia, a le taunu unga e taunu ai tātou e maua e tātou le fia. Ia maua e tātou le mawhauwhau le lei e fituna iai. Se fuafuanga pe a whai e moni lo tātou fia avea ma soo le tua. O soo lo tātou ari. Ma le muri, ia maua e tātou. Le loto mawalalo e whaale le iai, e mawhai iai, ia ona whausia, mawhitanga le lei, ma le nofo whea alwhanu. Usoe mtua whawhine tātou tūtūla e tau tino atu ro tātou whātua tua o te whātua tua i le atua e tua tasi o le te mā e ona le mālosi malawa o le na whaia le langi male la rolangi o mea uma wa vaaya o mea wale vaaya o te whātua tua i le alio o tasi o Yesu Keriso o le alo e tua tasi lawa o le atua o le na whanau male te mā o le whaia se mea tasi o le atua mai le atua, o le malo malama mai le malo malama, o le atua moni mai le atua moni, na whanau ai le whaia, o winga tusa ia manatuma, o ia foi na whaia i mea malama, o i tātou te ngata maro tātou whaoratanga, na whio i foi ia mai le langi. Nanga pa ia le leuti tangata ia le tau pau o Maria, ma wawea ia ma tangata,
Mo tātou na whakalosi nai o ia, au pule pone sio Pilato, na maliwai ma whale na was, ale astolo to e tua ai o ia e per tusia e tusi, na awhio ai o ia le langi, ma loa fio ai le au tam tau le tama, o le ato e fio mai o ia i le mamanu, rona malo foi le ai se na ngātanga, au te whātua tua i le nganga pa ia, le ali, o le foi ia le ola, o le fio martama ma le alo, o le fongia vi ia fatasi martama ma le alo, o le na fetara i mai e le mai perfetta, au te whātua tua i sia e tasi, e pa ia i katoliko ma apostoliko, o tau tino atu te papisonga e tasi. Fata tali mo te tua e wati, ma leo langa atari. Nei ngau le tua leo tātou whārongo le upu, feta lai lo tātou ria i tātou, le e tātou tali atu iai, e ale e tātou tarsanga whalawa i tele. Tātou Telosia Moamoa, leo se malwha, whia ngai ai o ia ma le taitaina, tātou e kālesia i le lalolangi atoa. Ma tātou o le ngalea i le li. Tātou Telosia te whinga taitai i le lalolangi atoa. E le ngātai lea taitai seo tātou atunu o Samoa. Taitai o a inga, nuu mai kālesia. Ia taitai ma le alofa ma le whamau. Ma tātou o le ngalea i le li. Tātou Telosia i le awhionga, e ake e kopo, mo sese vito lio tui, nei tua insa, le au nofo voto, mai lato uma o foina le soifua, tau tua ai le atua malana aluenga. La tātou o le ngalea i le li. Tātou Telosia le nei whala potopotonga, e afua mai maunga tele, te ioro ia tātou whanawiti. O la tātou o le ngalea i le li. Lea tuaru mātou to mau e whaafongo e mātou manaonga, whaatasi me tauta longa le loto le taito o tasi, we e sila fia mea Ie talia i mātou ma fua i mai, o lo Keriso lo mātou wali i. Amene.
Usoe mtu whaafine i o tō te talo, ina ia tade le leia lau tau lang malao tō le atua le tama, o le ona le manaunga. Le atua le file muma le lofa, ia vea la mātou mōlingo se i whonga moni a te oe, o ie whāli rewina i mātou i whātasi ma oe, o la mātou lenga le nei ono ke li solo mātou wali i. Ia whātasi re ali ma o tau. Tato whawhetai, i le alilo tato atua. Le tamai o le tua soifua e whawawau, mai o le malosi umalava. O se vita vitanga whaiai mo i mātou, le whawhita i atu i a te oe. O no le tele na wa o lo walofa, le foina mai ai mātou, lo walo e vea mo mātou utongi o la. O ea wina mai ia, e peo se tasi wa fōringa i mātou. E ui lava ina mai ia mai le anga sala, ina ia i loa malo fai, ia i mātou whapeo na i loa malo fai ia keriso. O au mea lofa le lofa tunoa, na lei loa no le leo si tai o le tangata. Ua toi maua nei, o no leo si tai lo walo, lo mātou ali o Iesu keriso. Mātou te via te o ere alie, whatasi mangelu maleo paia, la lato pese fai tu mau o lo vinga. Mai o matua pa ia lava oe, ma o mea umana e whaia te tau no vivi atu I laua fio, o le ola mapa ia umai mai laua fio, e ala mai lo walo Iesu ke liso lo mātou walii, I le ngā luenga le nganga pa ia, o lautau sa ngāua e whamau popo senu mo oe, ina ia mata le mea e oso e aile la, e o le mea e ngoto ai, ia mo lia si taulanga wa ato toa le lei, mo le mamalu lo suafa. O le ala lele te mai, ua mātou o maia nei taulanga ia te oe, mātou te ai o ia te oe, ina ia e whapa ia ina I nātou, e le mana o loa nganga pa ia, ina ia vea ai nātou, o le tino, ma le toto, o lo walo o lo mātou ali o Iesu Keriso, e ono le polo inga o mātou whamaluina ai le nei tāne suanga pa ia. I le pōna whana taina ai o ia, e tango ia nā reto mamati a te ore whawhtai ma le vi inga, tofi ia la reto mamato ia I lona au so ma le whawhi atu, e tangofia iai o tō uma ma ai iai, o walo tino le nei, o le a fōi nātu mo o tau.
Ino mai tali suanga tango i leip. Te vato i ia te le whaafitai ma le viinga. Tu ato i leip i lona au so ma le whaapeat. Pe tangofia iai o to uma ma whiinu ma iai. Wa leip le nei o lau toto. O le toto le whenga inga fōu ma le whaava mau. Le a wha malingina ia mo tō ma tangata e tō tele. Ina ia wha mangalo ina ia ngasala. I o tō whia le mea nei. Ma wha mana tunga o au. O le miseri o le whātua tua. Leta mai o mātou manatunatu le maliu na taria e lo walo mo lo mātou whaolatanga. Lo na toi tū ma malu ma lo na whio e le lani. Ma lo mātou sauni atu e whawhiroa i a te ia pe a toi e whio mai. Mātou te moli atua i a te oe o no le anganga whawhitai le nei tau langa ola ma le pa ia. I e whafonga alofa mai le mōlinga lau e kāle sia. Ma i e sila le mea whai tau langa e ona le oti. Leo to e whale le iai mātou i a te oe. Fua i mai ai mātou o tare sua i lona tino ma lona toto. Ina ia whātu muina i mātou wa i lona nganga pa ia. Ma ia vea ai mātou o le tino ma le nganga e tasi i a Keriso. Ia whaia ia i mātou o staulanga tu mau i a te oe. Ma ia whaingo fia i o mātou maua le manuia o lau au pa ia. Mātasi ma maria le tinatau pa o le atua. Fatasi ma Iosefo Lantan, fatasi ma Apostolo, le au molimau ma lau au pa ia uma, o mātou whalango iai le so mai, o lātou tarosanga whaitu mau. Lea li ie, ia vele nei taulanga o whai aina mātou whaleleinga ma oe, e whātere inai le file mu, ma le whaolatanga le larolangi atoa, e whamarasia le whātuatua, ma le alofa lau e kāle sia au maule nei o langa. Lau au ona le tamapa ia leo su malfa, lo mātou ake piko pō mō sese vito lio tui, pāpē e piko pō uma. Le tū ainga sā, le au nofa voto, ma tangata uma o mawaina lau alo mō oe. Le tamai, whaafafonga i tāna sanga le whanau, leo e whapotpotoina nei i o luma. I le anga le lei ma le alofa, Ie whata sa sia au whana uma i so se tū ua lātou au mawai. Ia e tari le leia i lau mālo mātou uso matua whawhine, o mātua o whanau o māliliu, mai lātou uma o lātou tua le nei nalo langi o na o lo walofa. La mātou wha moenga, o le a mātou fia mo le whaavavau, i le wharinga o lo mamanu, e ale ia Keriso lo mātou walii, o le mai ai mea le lei uma. Le te mama mana e rau ia whatasi mai ana ia te ia, i le mafutanga le anganga pa ia, o le vinga malu ato wai la wafio, i le whaavavau lava.
talo ma le whalangolanga le tamai, te talo lo tātou ali. Ai mātou le lie mai leanga umau mai ai mātou le file mui o mātou waso. I lo alofa muti ma le whasau i mātou ma leanga sala. Pui pui ai mātou mai atu ngalunga uma. A mātou whatatali atu ma le wha moi manuia. Mo le fia mai lo mātou whaola Iesu Keriso. Keriso re whetara ia te loa wa apostolo, o le file mua tuati a te o tau, o lau file mua e foi ati a te o tau. O wane e sisina mai a mātou wanga sala, ai le whātua tua lau e kālesia, o iau mai ai mātou le file mua mana tasi alau malo, le awe e soifu ai mo le whāvavau lava. Te o tau tu mau le file mua le ali. Tanto faso ai le file mua che li so.
Whauta o le nele te mai mā moia le atua. Whauta o le na te ave seanga sala le lalolangi. Maruia I tātou malawa walau dia mā wai tāne suanga le te mai mā moe. Le alie, le a mana o whanamairu whale. Tau lava o sautu talainga. Malolo ai lo wanganga. Mene.
Ia tātou te talo. Lea li o lau upu malau sākara mea tau mātou mawaire mea ai. Ma leo la. Ia vele nei mea alofa alo alo. E taitai nā i mātou. Ina ia mātou wailona soifua mo le whāwawau. Ia e whamanuia ia Samoa. Mai se ona tangata nuu. O la mātou le ngale nei ono Kolisi lo mātou wali i. Amen. Le tamai le langi. Ia vea le whātua tua. E foi na mai a te mātou i lo walo. O Yesu Kolisi lo mātou uso. Ma le afi mua o le lofa. Tutuina le nganga paia i o mātou loto. E toi whamui na ai mātou i le whamoi moi manuia. Mo leo mai o lo malo. Ia li ua i mātou e lo alofa tūnoa. Ma vea o tangata ngā nui e au noa ma le whāro o longa ti ngā. I le tsoina o le whato le tāna le nei. Ia li ua tsono i mātou. Ma le whawhanga ato atoa. Ma le whamoi moi ola. Mo se rangi fau, mo se lalo rangi fau. Ina ia whāsuru pēa lo mamanu whāwawau. Ai mai se I taimi ai mātou I le pule le Apollo. Ia vere karasia le uperi. Toi whamu na ai mātou o malanga sā le whamoi moi. Ia ngā wai mga lala o le tūngā o I le langu. Ia whāsarara wina mai le nā lawa karasia. I le lalolangi atoa. Le oli ma le file mo. O le mātou whaola. Ia te oe le mātou tua. I malu ma le viina e whaola nawa. Haftai tele mo tāpena ino taulang pa ia. Nes foi au nanga lea sā. Ia, manuia tele nawe as fau. Ia whatasira lima o tau. Ia whatasira lima. Lunga ia te o tau whamnianga le atua le au noa. Le tama, ma le alo, ma le nganga pa ia. Le